Alright guys, bertemu lagi dalam video saya kali ini. So, sekiranya korang baru nak berkecimpung dalam dunia drone, dalam area fotografi, area videografi, semestinya kita akan mencari sebuah drone budget terlebih dahulu sebab kita nak try menggunakan drone, belajar menggunakan drone dan bagaimana kita nak shoot video menggunakan drone. Drone yang saya nak kongsikan kepada korang adalah DJI Mini 2. Jadi ini adalah DJI Mini 2. Dulu saya pernah menggunakan DJI Mini yang pertama. Tapi yang tak habisnya bagi saya drone itu adalah dia punya signal. So untuk DJI Mini 2, dia punya signal memang terbaik lah. So saya akan ceritakan satu persatu kenapa drone ini sesuai untuk korang yang baru nak mula menggunakan drone. Perkara yang pertama sekali saya nak sentuh adalah dia punya harga. So price range untuk DJI Mini 2 sekiranya ianya adalah used lebih kurang dalam 1,500, 1,600, 1,800. So korang boleh carilah. Mana tahu ada seller yang jual dengan harga yang lebih rendah. So itu bergantung kepada korang kalau korang rajin nak mencari. Jadi ianya juga didatangkan dengan dua combo. So combo yang pertama adalah ianya didatangkan dengan sebuah bateri dan combo yang kedua ianya didatangkan dengan dua buah bateri serta bateri charger sekali. So bagi saya memang sangat berbaloi lah sekiranya korang beli 3 buah bateri sekali. So korang punya flight time lebih lama, korang lebih puas nak fly, dan kalau korang nak try untuk fly lebih jauh, so korang masih ada 3 buah bateri. Perkara yang kedua bagi saya adalah ianya sangat ringan. So ianya seberat 249 gram. Jadi korang tak perlulah kena ada license untuk fly DJI Mini 2. Tapi untuk kalau korang nak fly, korang kena berhati-hati dan berhemah. Sebab ada sesetengah tempat drone memang tidak dibenarkan. Jadi kita tak boleh nak memandai-mandai pergi fly area tersebut. Dan untuk dia punya kamera guys, ianya didatangkan dengan 12 megapiksel dan mempunyai f2.8 aperture. Untuk 12 megapiksel f2.8 sebagai seorang yang beginner dan baru nak berjinak dalam dunia drone, ianya dah cukup. Untuk kualiti video dan juga kualiti gambar, bagi saya dah cukup lah. Sebab kalau korang nak beli drone yang lebih mahal, high-end drone, tapi korang tak tahu basic tentang drone, tak ada basic dan juga fundamental tentang drone, so ianya juga agak membazir sebenarnya. Untuk dia punya kualiti video, korang boleh shoot 4K 24 ataupun 25 fps. Dan untuk Full HD 1080p, korang boleh shoot 24, 30 dan juga 60 fps. Untuk penggunaan saya setakat ini, saya tak ada nak buat slow motion video untuk aerial shot. Jadi saya biasa menggunakan 4K 24 ataupun 4K 25 fps. Dan kalau saya nak jimat bateri lah guys, saya menggunakan 2.7K ataupun saya gunakan Full HD. Ini saya juga nak kongsikan tips bagaimana korang boleh dapatkan more flight time menggunakan DJI Mini 2. Jadi kalau korang nak fly lebih jauh dan lebih lama, saya sarankan korang gunakan Full HD 24 ataupun 25 fps. Sebab kalau korang gunakan Full HD 60 fps, korang punya drone dia akan lebih panas dan juga korang punya drone, korang punya bateri dia akan lebih cepat drain. Dan kalau korang shoot 4K pun korang punya bateri dia akan cepat drain sebab ianya memproses lebih banyak data sebenarnya. DJI Mini 2 juga didatangkan dengan Pro Mode. So Pro Mode ini biasanya banyak digunakan oleh videographer lah sebab mereka nak dapatkan motion blur. Jadi saya juga menggunakan Pro Mode. Biasanya saya menggunakan 24 fps ataupun 25 fps dan saya punya shutter speed adalah 1/50 ataupun 1/48. Jadi korang akan dapat slow motion ataupun bukan slow motion guys. Korang akan dapat motion blur yang cantik seperti mana kita menonton movie-movie. So sekiranya korang menggunakan Pro Mode, lepas tu korang menggunakan 180 shutter rule, semestinya korang punya footage dia akan overexpose. So bagaimana korang nak tackle benda ini adalah korang boleh dapatkan ND filter. So kegunaan ND filter adalah ianya akan mengurangkan exposure mengikut dia punya ketelusan. So di sini saya ada 4 jenis. So yang pertama adalah ND filter 4, ND filter 8, ND filter 16 dan juga ND filter 32. Jadi guys, saya juga nak sentuh berkenaan dengan dia punya bateri.
So di sini korang lihat bateri DJI Mini 2 ni datangkan dengan 2250 mAh dan ianya juga adalah bateri jenis LiPo. So bateri ni dia sangat sensitif sebenarnya. Kalau korang tak ada nak gunakan drone, korang tak fly, pastikan korang discharge bateri korang paling kurang pun 30 hingga 20% dan jangan biarkan ianya terlalu kosong. So itu adalah tips bagaimana korang nak jaga bateri korang. Kalau tak, korang punya bateri dia akan kembang, dia akan mengandung, dia akan pregnant. So harga bateri dia tak murah guys. So DJI Mini 2 di atas kertas ianya boleh capai 31 minit. Dan dia punya distance atas kertas pula ianya boleh capai 15 km guys. Tapi benda ini ianya semua bergantung dengan keadaan. Jadi kalau korang fly dalam keadaan ataupun di tempat yang lapang, tak ada bangunan, tak ada hutan, tak ada signal interference, saya rasa ianya boleh capai 15 km. Tapi kalau ada korang fly di tempat yang banyak pokok, banyak building, lepas tu banyak benda yang boleh membuatkan signal interference, saya rasa ianya tak boleh capai 15 km. Apa pula kelemahan sekiranya korang nak beli DJI Mini 2? Okey, pertama sekali bagi saya adalah kamera kualiti. So, ianya didatangkan dengan 12 megapiksel dan aperture f2.8 di mana f2.8 untuk drone seperti ini agak tak berapa nak relevan lah. Tapi kalau korang just shoot, lepas tu korang just ambil gambar, snap apa semua, so ianya tak ada masalah. Jadi masalahnya apabila korang shoot dalam Pro Mode, korang menggunakan ND filter, korang akan boleh lihat noise. So noise-nya agak ketara lah guys. Kalau korang boost korang punya ISO, lepas tu korang gunakan ND filter, so memang agak noise dan korang punya footage agak grainy. Dan yang kedua adalah dia punya features. So features yang ada pada DJI Mini 2 dia tak berapa banyak lah, sebab drone ni dah lama sebenarnya guys. So korang kena faham lah, kalau korang beli drone yang 4 tahun yang lepas, sebenarnya kalau kita nak tengok dunia sekarang ni, 4 tahun yang lepas dah mempunyai gap yang sangat besar dalam dunia fotografi, dalam dunia videografi dan juga dalam dunia drone. Overall, apa yang boleh saya katakan tentang DJI Mini 2 adalah ianya sangat sesuai untuk beginner dan orang yang baru nak berkecimpung dalam dunia aerial fotografi dan juga aerial videografi. So, yang pertama sekali, dia punya remote paling penting sekali lah. Dia punya controller ianya menggunakan OcuSync 2.0 di mana dia punya signal dia lebih stable. Dan yang kedua adalah dia punya price. Kalau korang pandai cari, korang akan dapatkan drone ini kurang daripada 2000. Dan yang ketiga adalah dia punya size. So, di sini kalau saya lipat, so dia lipat, korang tengoklah dia punya size. Memang sangat kecil guys. Memang sangat kecil. So, senang sebenarnya kalau korang nak bawa travel. Ianya tidak memerlukan ruang yang besar untuk korang bawa drone ini travel pergi ke mana-mana. So, dalam dunia videografi dan juga fotografi ni sebenarnya memang betul orang kata 90% adalah kita punya idea dan juga kita punya creativity. Dan 10% adalah kita punya gear. So, gear ni sebenarnya ianya membantu kita untuk mendapatkan kualiti yang lebih menarik. Tapi, kalau korang tak ada idea dan juga kalau korang tak ada, apa orang kata, skill, tak ada ilmu, benda itu juga tak akan menjadi. Jadi, korang kena ada creativity, korang kena ada vision, korang kena ada idea yang menarik dan dengan adanya gear yang expensive, gear yang high end, korang boleh dapat 100% hasil kerja yang menarik guys. So guys, itu sajalah untuk video kali ini. So sekiranya korang rasa video ini membantu, jangan lupa tekan butang like dan subscribe. Alright guys, I see you on the next video. Ciao.